seisab Andres Hopper seal viiekasti joone peal ja Renjov, Päärengru, Piiroja ja Klaavan on need, kes siis lähevad selle palli peale ilmselt. Vassiljev väljab pole vindiga, Piiroja peavele tuleb, aga no ei saa keha tasakaalu päris hästi. Läheb natukene kõrgele see löök. Jah, aga otsime. Oogu tal ei olnud ka, et praktis koha pealt juba see õhku, et seal on nagu raske on suunata. Et... Nii, et me oleme teda hakanud kutsuma karukägistajaks, aga tõlkes tema hüüdnimi on muidugi mees, kes on suhtene kägistama karu, nii et seekord proovis ta seda Andres Hopperit kägistada ja üsna edukalt. Jussuk kääre peale, Ardale jooksu peale, Päärengru, Šišov ja värava ette tuleb sööt ja väga ilusti peab kinni palli. Number, kes see oli? Number 18 meeb lütt, jah? Ja Piiro ja Londak tegis seal kahekesi mehe töö ära. Ja Londak tundub, et saab natukene ka viga olukorras. Aigal juhul laseme Ardal väga ilusa madala palli sinna värava ette anda. Ja võitlus, kõva võitlus, jah? Ei saa ka aru, mis seal Londakul oli. Tundub, et kas mitte Piiroja ei kukkunud, ei kaotanud tasakaalu, ei kukkunud lõpuks Londakule jala peale. Midagi sellist paistab natukene, aga... No tundub, et midagi tõsist ei ole. Igal juhul taas nägime, kui kiirelt ääre pealt Türgi koondis ikkagi rünnakule tuli. Ja paistab, jah, ei ole hullu ilmselt. Väike paus on kasus praegu. No on kõhedaid hetki Pavel Londakul värava suul üle tulnud elada. Ka see, kus on väravahi seisukohalt, ei ole põlvele natuke midagi. Jah, ilmselt kas venitas. Võibolla selle nurgalt on veel parem näha. Kuid järjekordne nurgalöök on tulemas. Ja tõuseb Londak püsti, nii et... Türklastel mängu 10. nurgalöök. Värava ette. Üritatakse nüüd sealt peaga seda ära. Türklased üritavad lüüa ka Simvel löögile. Ja taas Londak päästab Eesti koondise. Ja millise pomm löögile paneb nüüd teele Altintoppe. No, ebaõnne sõdur võiks öelda. Küll ei saa ise väravale pihta, küll jääb värava ette, aga meie õnneks muidugi. Et praegu on tõesti siin kahjuks on see värava hõng on juba päris tugev, et siin mitmed nurgalöögid ja väga head löögid ja kauglöögid. Ja nüüd väljab poole ja ka siin saab löögile, aga löök jääb nõrgaks. Saab palli meile tagasi, siin Johk üritab anda edasi Hopperile, aga ei tule sööt välja, Servet. Ja praegu tuleb kindlasti ja võeti sulu seis praegu. Jah, lipp on üleval, mäng küll jätkub ja Hopper läheb lõpuni välja, aga tegelikult on ammu sulu seisu lipp püsti. Et seda momenti tahaks näha, kas seal üritas, kas kaitse lõi vastu. Kaitse lõi vastu Senjovi, jah? Jah, ja siis üks meie meestest siis purtis vastavalt sellele, et... Jah. Ei, see näitab juba pärast seda momenti, et... No igal juhul võimalus meil oli taas. Kohtunikud küll likvideerisid ohtliku olukorra eos. Ja Türgi koondise rünnaka Mehmet Aurelio. Ibrahina väärevele Saabi ühe puutega edasi Kasimile. Kasim Piirojaga võitluses. Ja Piiroja muidugi väga jõuliselt võtab selle palli lihtsalt Kasimil käest ära. Tõesti ütleks nii, et supermäng taas. Kõik need 70 minutit. Ja on siin jõugil kiirust ja võimsust praegu. Ja Ibrahimile ei jää peremeheks. Ja Ibrahim näitas Hopperi vastu esimesel poolajal väga head kiirust. Aga seekord Senjovi vastu ja on võimalus ja löök ja läheb natuke kõrgele. Kruglov tema vastu. Väga ja nurga löök. Võitab nurga löögi välja. Nii et see on nüüd siis 12. Nurga löök. Ja see on liig, mis liig. Ja sealt poolt õnneks muidugi meenutan, siis Türgi on see nurgalöögid ei ole väga ohtlikult olnud, aga taas otsitakse sinna nurka viiekasti joone peale ja suudab Ibrahim, kes kaitse löögi sooritab. Ja väga ilus tehniline sooritus, veel sööt edasi Hopperile ja siin joob ja siin joob on suru seisus, tõstetakse lipp ülesse. Nüüd tahaks küll kordus näha, minu mõelest see joob väga hästi, seal joone peal mängis selle suru seisuga. Väga hästi mängitud Hopperi poolt. Nüüd näeme korduses. Ja ei ole sulu seisus. See number 18 minu arvates vasak kaitse praegu küll kattis ära. Trepüsti siin.
Aarda palli juures. Ja nüüd türklased tahavad selgelt seda palli kontrollida. Ja tuleb värava suunas Altintopi pea peale. Altintopi jätab keskele just suht on ise täiesti vaba ja ütleme nii, et 100%-list võimalust teist ei kasuta türklased ära. Väga osavalt uskumatud valikud, et ei löönud see ründaja kohe seda esimese puutega. Võtti seal väga hästi selle palli omaks ja Altintop väga kavalalt jätab pärava ette. Ja lööb selle palli üle siin. Ja piiroja jõuab seda segama, seda lööki natukene. Igal juhul Altintop jätab keskele, super koha peale ja Jussuf lükkab palli üle värava. Jah, õnne on palju olnud praegu. Ja veel on löögi koht ja ei, kui vähe läheb mööda. Nüüd oli löök Ugur Borral number 16. Ei, number 18, Mevlüt Erdinč. Ja meie kõrval olevad Türgi ajakirjanikud katkuvad juuksed juba siin. Aga nüüd on, tuleb see Türgi iseloom välja. Ma ütleks küll, et paistab, et see viimane veerand tund, et nüüd on tõesti päris jõuga tahetakse see pall lõpuks sinna ära viia. Päri jaksab, nüüd jaksab tööd teha. Senjov kurdib vasakule, keskel on ruumi. Ja Dimitrivil on löögi koht. Puri ääre peal, veel ääre peale läheb sööt. Nüüd tuleks veel värava ette senderdus. Puri ja vasakuga annab. Ja saa pea võimalus siin. Ja ei lähe palju mööda. Andres Hopper peaga. No segas seal kaitse ka. Kuid väga hea senderdus siin Sander Purilt. Vasaku jalaga liiga kõrge Senjovile, aga muidugi oli võimalus. Kaitse tegi ka head tööd. Vaatame veel korduses. Ja väga ilusti. Ja Ibrahim ikkagi lõikas sellele pallile veel vahele. Türgi rünnak. Balta. Hakan Balta. Aurelio. Hästi praegu. Ja türklastel on tõesti olnud kaks surmkindlat võimalust. Ja Sander on siin üksi praegu. Aga nüüd on Eesti koondise rünnak. Senjov ääre peal. Sanderburi teisel pool. Senjov Ibrahimi vastu. Lükkab veel söötu tagasi. Klaavan. Ja ise loob teravust. Läheb veel edasi. Pikalt veab nüüd palli. Äärepeal Saabri ja üritab ära võtta anda. Ja läheb kaitsest. Väga hästi tehtud. Eesti koondise viies nurgalöök ja kohtumise 86. minutil. Ja läheb Vassiljev seda andma, nii et võitleb Klaavan meile välja standard olukorra. Ei jõua jah, Demirel pallini. Ja Vassiljev läheb anda. Klaavan on valmis minema vastu. Aga tundub, et me anname ta ikkagi värava peale. Hopper taas viie kasti joone peal. Alas veel Pärengrupp piiroja ja hoitakse käega piirojad kinnis. Ja piiroja saab löögile. Praegu ikka venitati see särk päris korralikult seal püksist välja piirojal. Aga kuid kohtunik ei vilistanud. Ja piirojalas suutis ka väga ohtliku löögi sooritada. Ja ohtlik kontrarünnak siin Türgi poolt praegu. Ugur ei tohi lasta keskele. Löögile. Jussuf pikalt hoiab palli. Saame Hästi palli endale. Ja Vassiljevile ja lõuab Saabri esimesena. Ja sellise kerge vea teeb nüüd Vassiljev. Ja laseb jah, nüüd kohtunik kannab palli tagasi Türgi koondisele. Aga nüüd loodetavasti saame veel kordus näha äkki seda nurga lööki. Ja siit siin on näha, kuidas on Raio loitakse särgis konkreetselt kinni. Servet hoiab särgis kinni, aga niimoodi ilusti selja tagant, et ei ole näha. Ja nüüd tuleb kohtlikult värava ette ja veel Ibrahim saab löögile, aga selgelt läheb väravast mööda see löök. Aga tuleb öelda küll, et nüüd see Raio võimalus oli vist meie parim selles mängus. Nii lähedal väravale ega... No jah, samas ei läinud ju värava peale see löök ka, et... Igal ja nii, pikk pall ette. Publik toetab jätkuvalt. Servet kerkib kõige kõrgemale. Sisso ja kaks Türgi koondise mängijat murdivad palli peale. Ja out Türgile. Sisse läheb Türgile, ja. Ugur. Ja 88. minut käib. Tõesti palju ei ole jäänud. 0-0 jätkuvalt seis. Arda. Ja Vassiljev vastu. Väga vähe ruumi. Ja äärepealt ja saame ja ise palli peremeheks. Ja Vassiljev lükkab äärepeale. Hoppes kurdib ja kaks kaevast olukord. Senjov on ka väravees. Tuleb see sööt sinna keskele. Servet on tal vastas ja lükkab Servet selle palli ära. Nüüd on juba ka Türgi koondis uuesti saanud oma liinid korda. Rugloom ja tuleb värava ette. Terav pall ja värava alla. Ja ei ole palju puudu. Tõrjub Türgi värava. Ei siiski. 5 meetri löök. Tundus, et sai käe vahele.
väga ootamatu lahendus Jahru Kloovilt, oli see nüüd siis madal selline sööt värav ette või lööka ja kõige luul ohtu ta kujutas. Näeme veel korduses ja ilmselt ja otsis muidugi Jahru Joovi. Ja tõesti palju ei puudu, tundus isegi, kas ta tõesti riivas isegi posti. Ja nüüd on tähtsad moment. Nüüd tõstetakse sinna värav ette ja Londak tuleb väga õige aegselt, tuleb väravast välja. Ja vea teeb veel Türgi ründajasa. Mevlüt. No ka ütleks nii, et riigipunkt on ka hea tõesti, ei, kui mõelda, no, kellega me mängime. Igal juhul, et nüüd on väga tähtis, et me selle ikkagi kätte saame ja mängida väga targalt. Ja taas ja, Ooper rinnaga väga hästi jätkis ja Kruglob ütleb, lükkab ääremel edasi Ooper. Ja on Sander tuli tagapostis vaba. Ja tuleb see paiselt läbi, Kruglob laseb palli läbi, aga Senjov ei ole valmis seda kohe vastu võtma. Oli selline pool võimalus veel siin lõpus. Aga tõesti üks poolteist minutit on nüüd jäänud mängida. Ja taas Völkandemirel pikk pall eestlaste värava suunas. Piiroja taas kõige kõrgemale kerkib. Sabri. Peaga annab uuesti ja taas piiroja, nüüd on see keskaitsja Servet Svetin, see karukägistaja tulnud ka sinna türklaste rünnakuid toetama, uuesti pikk pall keskele, taas piiroja vahel ja teised pallid millegi pärast tükivad sinna türklastele jääma ja tuleb Londak nüüd väravast välja ja viga Londaku vastu, nii et väga aktiivselt nüüd tõesti türklased tundub, et eks see väike pettumus hakkab tekkima. No jah, ega siin viimane minut kohe hakkab käima, lisa ja viimane minut ja ega siin muud varianti ei ole, ega aega kiigutada enam ei ole, tuleb pikalt pallid kohe ette mängida. Ja lisa ja viimane minut on ka alanud. Ja veel korduses Londak väravast välja. Ja pikk pall Türgi värava suunas, Aurelio kerkis nüüd kõige kõrgemale Arda Turan. Ja sööduga keskele veel tuleb. Ja ei tohi nüüd oma liine seal lahti jätta. Jussuf kiirelt värava suunas. Jussuf ebaõnnestunud natukene, aga läheb ääre suunas. Vassilja rahulikult ja ei suuda seda palli ära lüüa. Uuesti Jussuf ei tohi lasta nüüd senderida seal. Kas tuleb värava ette veel pall ja lükkab Pärengruub ära seda sealt. Kruglob ja uuesti on türklased palli juures. Sabri värava ette. Taas piiroja peaga vahel. Ja nüüd on tõesti viimased sekundid maailma meistrivõistluste valikmängust Eesti Türgi, veel Türgi surub Aurelio äärepeal, Klaavan peal ja mängib Klaavanist mööda ja Vassilja ja tuleb nurgalöök ja selle ilmselt laseb mängu peakohtunik Robert Malek veel ära anda, nii et nüüd peaks olema siis kas tõesti 15. nurgalöök vist juba Türgi koonsele ja nüüd teistpidi vindiga ja Ugur Borral annab ilmselt otse vära peale, aga ette liiga madalaks, Hakan Baltal ette ja Pavel Londak päästab Eesti koondise. Ja uus nurgalöök, kuid aeg on juba läbi ega kohtunik. Kas tõesti laseb see veel anda, aga nüüd selle teine pall ja jälle täiesti meie kontrolli alt välja ja uuesti tuleb pära peale. Ja Londak lükkab ära. Ja nüüd veel ja viga. Nüüd tundub küll, et see mäng peaks olema läbi pärast pallimängu panekut. Ja saab veel põlvele natuke viga Pavel Londak, aga ütleme nii, et mina ütleks nüüd mängukangelased on Raio Piiroja ja Pavel Londak tegelikult. Jah, et nad on väga head mängu kaitses näidanud ja ütleme see kolmas siis kangelane või noh, kuidas seda nimetada on, meie poolt oli õnn täna. Et ikkagi 15 nurga lööki ja sellele vastu pidada, et mitte lasta väravat löö ja see on omamoodi ka selline kangelastegu. Ja 15. Olen lugenud õigesti. Päris palju on neid olnud, aga ma usun, et loodetavasti nüüd Pavel tõesti väga hullult viga ei saanud, aga sest noh, koduklubis ootavad veel mängud ees, Norra meistrivõistlustel on veel hooaeg lõppemata ja usun, et kohe kõlab ka kohtuniku lõpuvile. Nii see on ja me oleme saanud oma esimene.